Adi na liwat an iyo Disney Princess, nagpipinaadlaw na liwat, waray magdara hin payong, feeling mabusag. Charas! Super OA! Namimiss ko kasi it adlaw. Sanglit pipinaadlaw kita, waray kita magpapayong kay malakas it aton loob. Eme, walang ganon. Chares. Naabat na rayo tindahan, waray magpayong. Mapaso man, uy. Papalit kita hin luya tapos ice kay mahandap. Pero kung mag Pabili po luya. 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 Magkano? Gano'ng kalaki ba? Pwede 5 pesos lang. Pauli na ako, nakapalit na ako hin luya, tapos ice. Ice cubes na akon ginpalit kay may-ada kasi kami ginpalit kanina nga Red Horse na kan. Iimnon na akon kay 1 month na akong waray makakainom. Pero nag-iringgat gud it akon kuan. Kay kapapaso. Ngayon magluluto pa ko sura. Bye-bye. Kalagad na ngay-an an aton ginluluto nga tilapia, pero diri rumamay nga saragwakon. Waray ko na ipakita kung paano ko lutoon ito kay bangin sumubad kamo. Ngan syempre, titilawan naton kun marasa na, pero diri rumamay nga saragwakon. Ginbutangan ko ngay-an ito hiya hin tuno, tapos pichay, sanglit special ito, chares. Ngan amo na ito hiya, luto na an aton tilapia na pinaksiw with gata, tapos may pichay pa, agi daw hin kararasa.